Foila foila ó bái ador gorí, céce bukot mari zagói suri. Foila foila ó bái ador gorí, céce mari zagói bukot suri. Are fagol mon no kañdis, bewafar nam no dóris, ene. Are fagol mon no kañdis, bewafar nam no dóris. Ó dil, ar sinta no goris. Ó dil, ar sinta no goris. Assalamu alaikum. Toi onoráttu gan iín fúnto mone hoór né? Aijkal endilla TikTokot viral óiye de beca beci gan dehá zar. Onorá bout ki gola siné, manúic no siné hone gar de yián. Bout ki manúic siné de asé abbar. Toi aijja añár hotágan onorá diyan di fúniba buli acá gorómor. Te añí óilam de onorár singer Racel bái. Toi bout kiyé añár nam diyóre channel kúli, tarfore WhatsApp group kúli, nam loiyóre, añár channelor logo ziyán asé, yíanor moto logo kúliyóre, mani gan besedde dehá zar, bout kiyé añáre WhatsApp ottu hoiyé yó, onoráre voice fúnaiyum WhatsApp ottu ki hoiyé de yíno. Toi onorá voice an fúni só. Keén asó, zawan? Bála asó né? Deikkó né re, guru homma tuáñr gan bisadde. Guru homma re. Tuáñr gan bisadde, gan bisadde. Racel bái hoi asé be, Racel bái hoi asé be. Yar fore ze taráttun añár gan laibo, direct añár loi contact gorí faribá. Ar zodi gan lage dóile, gan iín ziín onoráre daháire gan iín zodi lage dóile, añár loi contact gorá foribó. Añár loi contact goríle onorá añár gan faiba de. Añí onoráre nombor hoói dir, añár nombor 01401032905, ibá óilde añár nombor. Toi iñóttu leká táibo nombor. Añí óilde singer Racel bái. Te añár channel uggúa asé, añár channelor nam óilde Singer MD Racel. Yar mazé zaile onorá añáttu no faiba de, añár sóigun. Te argún ziín tuler iín óilde búl, maincóre búl nam diyóre mani giya goríyóre bout kiyóre dahádde asé endilla, onorá iín biccác no zaiba. Toi onoráttu direct añár loi contact gorá foribó dóile añár nomborot 905 zibá nombor asé, yar mazé direct añár nomborot añár loi contact goríba. Toi añár TikTok ID nam óilde MD Racel, MD Muhammad Racel maille, singer Muhammad Racel maille, óde añár TikTok ID fa zaibo. Hás gorí onorá bekkúne e video gán share mariba buli acá gorí. Toi comment box or mazé hoi aiccó na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar fagol mon no kañdis, bewafar nam no dóris.